ໄດ້ ມາລະ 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 ໄດ້ລະ. ຊ່ວຍກັນທຸກຄົນ ທຸກຄົນຊ່ວຍກັນ ແຕະກັນເດີ ແຕະກັນທຸກຄົນ ຈັບຕົວກັນເດີ ຈັບກັນທຸກຄົນເລີຍ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iddhitaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbā sotthī bhavantu no. ລົງໄປເລີຍ ລົງ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varamaṅgalaṃ varaṃ yathābhūtaṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā tasmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ cittakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saddasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhāyāhetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. บ่ล่ะ Añjalī vandā abhivā Añjalī vandā añjalī. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ณ บัดนี้ Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องเจริญสติปัญญา ส่งเสริมเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความใฝ่ใจในการกระทำบำเพ็ญกุศลบุญราศี อันเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณธรรมชีวิตของตน ให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนประสงค์ จนกว่าจะสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นบทเทศน์เบื้องต้นว่า บุคคลถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะศีล มีความมั่นคงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ก็เพราะศีล และบรรลุถึงพระนิพพานได้เพราะศีล เพราะฉะนั้นบุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้ คำว่าศีลนั้นได้แก่ การระวังสำรวมกาย วาจา ให้เป็นปกติ มีความเรียบร้อยดีงาม เมื่อกล่าวถึงลักษณะหมายถึง การประพฤติปฏิบัติที่ไม่ให้ล่วงละเมิดศีล ที่เป็นข้อบัญญัติที่ตนได้สมาทานแล้ว โดยความก็คือ รักษามารยาทให้ปราศจากโทษครหานินทา บุคคลผู้มีความต้องการตั้งใจปฏิบัติรักษาศีล จะต้องระวังสังวร โดยความเอื้อเฟื้อและเคารพต่อบทบัญญัติของศีล แต่ละสิกขาบทอย่างเคร่งครัด เพื่อจะได้ปฏิบัติไม่ให้ผิด เกิดความเสียหาย กล่าวคือ ปฏิบัติถูกต้อง สอดคล้องกันไปกับข้อบัญญัติของศีลและการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ผู้ปฏิบัติและบุคคลอื่น เพราะฉะนั้น การปฏิบัติรักษาศีลห้าข้อ เริ่มตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ให้ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการกล่าวเท็จ ห้า เว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย ศีลห้าข้อนี้ทำให้ผู้ปฏิบัติรักษามีความประพฤติดีงาม มีมารยาทสง่างาม และมีระดับที่จิตที่สูงขึ้น สร้างสรรค์สังคมมนุษย์ให้มีความสงบสุข ซึ่งจะได้อธิบายขยายความตามลำดับ คือ ศีลข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ หมายถึงการประพฤติที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เกิดความเดือดร้อน ซึ่งเป็นหลักการปฏิบัติป้องกันความโหดร้ายทารุณ มีจิตประกอบด้วยเมตตากรุณา ปรารถนาดี มีความรักความสามัคคีต่อกัน อันเป็นการเสริมสร้างมิตรภาพที่ดี และก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคมมนุษย์ได้เป็นอย่างดียิ่ง ศีลข้อที่สอง เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ หมายถึงการประพฤติปฏิบัติไม่ให้ละเมิดสิทธิทางทรัพย์สินของผู้อื่น มีความเคารพในสิทธิของผู้อื่น แสวงหาทรัพย์สมบัติมาเลี้ยงชีพตนด้วยอาชีพสุจริต เพราะว่าทรัพย์สินนั้นผู้คนก็รักหวงแหน ไม่อยากให้ผู้ใดมาลักขโมยไป ดังนั้นศีลข้อที่สองนี้ทำให้บุคคลมีความเคารพในสิทธิของผู้อื่น และมีความปลอดภัยในเรื่องทรัพย์สมบัติ ศีลข้อที่สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม หมายถึงการประพฤติที่ถูกต้องตรงกับในทางธรรมเนียมประเพณี หากว่ามีความประพฤติผิดทางประเพณีแล้ว เป็นเหตุให้เกิดความแตกร้าวกันในระหว่างสามีภรรยา ซึ่งทำให้ไม่ไว้วางใจต่อกัน และทะเลาะวิวาทอาจถึงการทำร้ายทำลายชีวิต ทำให้สังคมครอบครัวขาดความรักความสามัคคี และสังคมครอบครัวขาดความอบอุ่น เพราะว่าคนในครอบครัวไม่มีศีลข้อที่สาม ดังนั้น ผู้สมาทานรักษาศีลข้อที่สามเป็นปกติแล้ว ย่อมก่อให้เกิดผลประโยชน์ กล่าวคือ ทำให้คนในสังคมครอบครัวมีความรัก ความอบอุ่น สามัคคีต่อกัน ทำให้ไว้วางใจกัน ซื่อสัตย์จริงใจ ปรารถนาดี มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันและกัน ศีลข้อที่สามนี้เป็นจริยธรรมในทางสังคมอย่างดียิ่ง ซึ่งทำให้มนุษย์มีความเคารพในสิทธิในเรื่องคู่ครองของกันและกัน ทำให้สังคมมีความสงบสุข ศีลข้อที่สี่ เว้นจากการพูดเท็จ หมายถึงการพูดคำที่สัตย์จริง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนย่อมชอบใจและเชื่อถือสิ่งที่เป็นจริง เมื่อกล่าวถ้อยคำที่เป็นเรื่องจริง จะทำให้ผู้ฟังเข้าใจและถูกต้องตรงกับความเป็นจริง ฉะนั้นบุคคลที่เว้นจากการพูดเท็จ พูดเฉพาะคำสัตย์จริง ลักษณะของการกล่าวคำที่เป็นจริงนั้นคือ เรื่องที่กล่าวมานั้นเป็นจริง ไม่เสริมความหรือแต่งเติม แล้วกล่าวให้คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ดังนั้นบุคคลผู้รักษาศีลข้อนี้ได้บริบูรณ์แล้ว ทำให้คนทั้งหลายเคารพนับถือ มีความจริงใจ ซื่อสัตย์ต่อกัน ศีลข้อที่ห้า เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย หมายถึงการไม่ดื่มไม่เสพของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะว่าการดื่มสุราหรือของมึนเมาทุกชนิด เป็นเหตุให้ผู้ดื่มควบคุมสติไม่ได้ มีอารมณ์แปรปรวน ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตนเองไว้ได้ แม้ว่าในเวลาปกติเป็นคนดี ก็กลายเป็นคนชั่วไป กิริยาใดๆ ที่ไม่เหมาะสม ไม่ควรทำ เมื่อเมาแล้วก็กระทำกิริยานั้นๆ ได้ทุกอย่าง ชื่อว่าการดื่มสุราเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท และเมื่อกล่าวตามหลักธรรม การดื่มสุรามีโทษถึงหกประการ คือ หนึ่ง เสียทรัพย์ สอง ก่อการทะเลาะวิวาท สาม เกิดโรค สี่ ถูกติเตียน ห้า ไม่รู้จักอาย และหก ทอนกำลังปัญญา ดังนั้นผู้เว้นจากการดื่มสุราเมรัย ปฏิบัติรักษาได้บริสุทธิ์ดีแล้ว จะเป็นคนดี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด อยู่ด้วยความไม่ประมาท พื่อจะได้มีชีวิตที่สดใสและมีสุขภาพที่ดีต่อไป ฉะนั้น บุคคลผู้ปฏิบัติรักษาให้เกิดวิรัติความงดเว้น ชำระมลทินโทษทางกายวาจาให้สะอาดผ่องใสขึ้นไป เพราะว่าศีลนั้นเป็นข้อปฏิบัติที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคน และเป็นอาภรณ์เครื่องประดับที่มีคุณค่าสูงสุดประการหนึ่ง ซึ่งมีพุทธศาสนสุภาษิตเป็นเครื่องยืนยันว่า Sīlaṃ ābharaṇaṃ seṭṭhaṃ แปลความว่า ศีลเป็นเครื่องประดับที่ประเสริฐสุด ดังนี้ ซึ่งหมายความว่า ศีลเป็นคุณธรรมที่ประจำกาย วาจา ให้มีความสง่างามอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาใด เมื่อผู้รักษาศีลนั้นมั่นคงแล้ว จะเป็นผู้มีความสง่าราศีตลอดไป ไม่จำกัดว่าเป็นเด็ก หนุ่มสาว หรือผู้ใหญ่ ก็สามารถปฏิบัติรักษาศีลได้ ส่วนเครื่องประดับอย่างอื่น เช่น เสื้อผ้า แหวน สร้อยคอ เป็นต้น จะต้องใช้หรือประดับให้ถูกต้องกับเพศและวัยแต่ละบุคคล ทั้งให้ถูกกับกาลเทศะ แต่ถ้าล่วงเวลาไปแล้วก็ไม่มีความสง่างาม เช่น เด็กเอาเสื้อผ้าเครื่องประดับของผู้ใหญ่มาประดับ ก็จะทำให้ไม่มีความสง่างามเลย และเป็นเรื่องตลกไป หรือว่าเครื่องประดับบางอย่างอาจมีผลร้ายแก่เจ้าของก็เป็นไปได้ เช่น สร้อยคอทองคำ แหวนเพชร เป็นต้น ประดับไว้กับตัวในเวลากลางคืน หรือสถานที่เปลี่ยว อาจให้โทษถูกทำร้ายร่างกาย ชิงทรัพย์จากโจรผู้ร้าย แต่ว่าศีลมีลักษณะที่ตรงกันข้าม คือไม่จำกัดกาล เพศ และวัย ทุกคนสามารถปฏิบัติรักษาศีลได้ตลอดไป รวมความว่าการปฏิบัติรักษาศีลเป็นปกติแล้ว ก็สร้างสรรค์ชีวิตให้มีคุณค่าและประโยชน์อย่างแท้จริง เพราะว่าผู้รักษาศีลข้อที่หนึ่งนั้น ก่อให้เกิดความเมตตากรุณา มีความรักความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น เป็นการเสริมสร้างให้สังคมมีความสุข ไม่คิดประทุษร้ายทำลายชีวิตแก่กันและกัน อันเป็นผลประโยชน์ที่เกิดจากการรักษาศีลข้อที่หนึ่งนั่นเอง ศีลข้อที่สอง เป็นเหตุให้บุคคลเลี้ยงชีพ ดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ชอบ ประกอบกิจการงานที่สุจริต ยึดหลักแห่งสัมมาอาชีวะ คือเลี้ยงชีพโดยทางที่ถูกต้อง ไม่ผิดต่อกฎหมาย มีความเคารพในสิทธิทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่ล่วงละเมิดทรัพย์สินของผู้อื่น ด้วยการขโมยหรือหยิบเอาไปโดยที่เจ้าของไม่อนุญาต ศีลข้อที่สาม เป็นเหตุให้มีคุณธรรม คือมีความสำรวมระวังในทางกามารมณ์ สำหรับชายก็มีสัททารักสันโดษ ยินดีมีความพอใจเฉพาะภรรยาของตน ไม่เสาะแสวงหาส่วนเกิน ในฝ่ายหญิงก็มีปฏิวัติ คือจงรักภักดีต่อสามีของตนเท่านั้น ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สร้างสรรค์สังคมและครอบครัวให้มีความอบอุ่นรักความสามัคคีต่อกัน ศีลข้อที่สี่ เป็นเหตุให้บุคคลมีสัจจะ คือความซื่อสัตย์คงไว้ซึ่งความเป็นจริง ไม่พูดหรือกระทำให้คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ทำให้มนุษย์มีความเข้าใจกันได้อย่างถูกต้องและตรงตามความเป็นจริง ศีลข้อที่ห้า เป็นเหตุให้มีสติสมบูรณ์ ไม่ประมาทเผลอเรอ มีความฉลาดรอบคอบมั่นคงในงานที่ได้กระทำนั้นให้ประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ สรุปได้ว่าศีลห้าประการดังที่กล่าวมา เมื่อบุคคลปฏิบัติรักษาได้บริสุทธิ์สมบูรณ์แล้ว กล่าวคือความมั่นคงดำรงอยู่ในระบบระเบียบของกฎเกณฑ์ โดยไม่ลื่นไหลไปตามสิ่งยั่วยุที่ก่อให้เกิดความเสียหายแล้ว ก็ก่อให้เกิดอานิสงส์ ผลประโยชน์ที่เป็นผลดีแก่บุคคลผู้รักษาศีล ให้มีความสุข พัฒนาก้าวหน้าในหน้าที่การงาน รวมความว่าการรักษาศีลก่อให้เกิดอานิสงส์สามประการ คือ หนึ่ง ทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดี สอง ทำให้โภคทรัพย์สมบูรณ์ สาม ทำให้จิตใจมีความเยือกเย็น อานิสงส์ข้อที่หนึ่ง ศีลทำให้ชีวิตดำเนินไปในทิศทางที่ดี หมายความว่าผู้รักษาศีลมีชีวิตประกอบด้วยคุณธรรม มีคุณภาพที่ดี ซึ่งหมายถึงการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความสุข ไม่มีความทุกข์เดือดร้อน ครองชีพอยู่ได้ด้วยความปลอดภัย และเป็นแบบอย่างที่ดี ควรที่ชนทั้งหลายจะได้ปฏิบัติตาม อานิสงส์ข้อที่สองคือ ทำให้โภคทรัพย์สมบูรณ์ หมายความว่าผู้มีศีลสามารถบริหารงานและทรัพย์สินให้ดำเนินไป เพื่อความสอดคล้องและสมดุลกับรายได้รายจ่าย มีฐานะเศรษฐกิจที่พอเพียง เลี้ยงชีพอยู่ได้ด้วยความสุข สร้างสถาบันครอบครัวให้มีความมั่นคง ซึ่งถือว่าเป็นการเสริมสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตของตนเอง และปราศจากอันตรายทั้งหลาย อานิสงส์ข้อที่สามคือ ทำจิตใจให้มีความเยือกเย็น หมายความว่าศีลที่รักษาดีแล้ว อำนวยผลให้ผู้ที่รักษาศีลมีความสงบร่มเย็น ผ่องใส สบายใจเป็นอย่างยิ่ง ลดอุณหภูมิแห่งความร้อนทางจิตใจได้เป็นอย่างดี เพราะเหตุที่ว่าความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นอารมณ์ที่ทำให้จิตใจมีความเร่าร้อนกระวนกระวาย และเป็นทุกข์ ไม่มีความสบายจิต ดังนั้น ผู้ปฏิบัติรักษาศีลอยู่เป็นนิจ ย่อมก่อให้เกิดเมตตาจิต คิดบูรณาการในทางสร้างสรรค์ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นแล้ว ก็สามารถบรรเทาความร้อนใจนั้นได้ รวมความว่าศีลนั้นเป็นพื้นฐานจริยธรรม จะก้าวไปสู่การประพฤติธรรมที่สูงขึ้นไป ด้วยเหตุนี้ศีลห้าตามที่ได้กล่าวมา จึงเป็นข้อปฏิบัติที่มีคุณค่าสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่อำนวยผลประโยชน์สูงสุดคือ ดับทุกข์ให้สิ้นไป บรรลุถึงพระนิพพาน สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นบทอุเทศเบื้องต้นว่า Sīlena sugatiṃ yanti เป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า บุคคลจะถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะศีล มีความมั่นคงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติก็เพราะศีล และบรรลุถึงพระนิพพานได้เพราะศีล ฉะนั้นบุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายควรจะได้ปฏิบัติรักษาศีลให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ตามหลักแห่งบทบัญญัติ และได้รับอานิสงส์ผลประโยชน์ตามที่ได้วิสัชนามาแล้ว Desanāpariyosāne ในการที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว จงดลบันดาลอภิบาลท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติ และจงวิวัฒนาการด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสามสมบัติ ประสงค์สิ่งใดอันเป็นไปด้วยความชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา จึงขอยุติคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ โอ้ ฝนตก นี่ उधर कर दे, वहाँ पर कर दे। उधर वो जो है, इसमें डाल दे, ये रहा। ยืน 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 ที่ยืนอยู่ข้างนอกนี่ได้อ่ะ ยืนข้างนอกนี่ได้ ยืนเลย ยืน ยืน ยืนดีๆ ไปยืน เอาคนต่ำมาอยู่ข้างหน้า คนต่ำไว้ข้างหน้า มันจะได้เห็น เห็นไหม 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 อ่ะ กันมานี่ มา บอกพานั่นกับมาให้อยู่ เข้าแถว เข้าเป็นแถว เป็นแนวกันหน่อยกับ ที่คนกลางเอง เออ มา มา เออ อยู่ด้วยกันนี่ เออ เอาละ เอาอยู่เนี่ย เป็นแถว เป็นแนว เออ ถ่ายรูปก็ยังสวยดี เอาละ เอาละ ไม่ใช่อยู่นอก ที่อยู่นอกได้ก็อยู่นอก เอาพร้อมกันนะ Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ suvaṇṇacetiyaṃ saraṇaṃ gato. Iminā sakkārena taṃ suvaṇṇacetiyaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. ได้ อ๋อ ได้ เลือกได้ ได้ ไปได้ ไปได้ ฮะ เยอะ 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 ไม่ใช่น้อย ถ้าเดินก็เปียก Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro Tiyo ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammaṃ catuvidhaṃ varaṃ. Dhamme yo pariyo doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindiyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghaṃ catuvidhuttamaṃ. Saṅghe yo pariyo doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alābhaṃ, tassānubhāvena hatantarāyo. กราบ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบ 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 ด้วยเดชะบุญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บารมีองค์พระสุวรรณเจดีย์ พระบรมธาตุดอยสุเทพ จงอภิบาลปกปักรักษา นักท่องเที่ยวทุกๆ ท่าน ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ได้ขึ้นมากราบนมัสการยังพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญของตัวท่านเองและครอบครัว บุญกุศลจงรักษา เทวดาจงคุ้มครอง ให้หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย เดินทางกลับภูมิลำเนาเคหสถานบ้านช่อง ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัย คิดหมายประสงค์สิ่งใด ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ Anesaṃ sametā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇasaraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotum aggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā cāṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchikamaṇisappadīpiacchataracchasa sukaramahiṃsayakkha rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sampayuttakñāṇapaṭivekkhaṇaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yadi indakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, sudhammāsahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni aggato kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, aggato so tassa paṭicchadāya, aggappatā ṭhitapaṭṭhassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānarase paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Vipulā navaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nibbutentā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca adhivaḍḍhanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sute cattāro pukkuse na ca kiñci. Iti sabbameva atimattanti na tattha hatthīnaṃ bhūminaṃ rathānañca pattiyā na cāpi mantayuttena sakkā jetuṃ khagena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro satthaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ saṅghe pasādo yassati ujubhūtañca dassanaṃ tassa ṭhito tiṭṭhaṃ aho amoghatassā jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca sahajātaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjanāni saraṇaṃ buddhāna sāsananti. Pubbe pavattati tasseva vijjācibhūtā yāyaṃ dhammaniyāmatā aniccatā dukkhatā ca sabbesañca anattatā. Tassa pakāsakaṃ sutaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ sādhūnaṃ ñāṇācārena yathābhūtena desitaṃ yoniso paṭipadantaṃ taṃ sutantaṃ bhaṇāma se. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppuppattā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Aniccāti. yattha paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yattha paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yattha paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbaṭṭhānenanusesu ye janā pāragāmino, atha yaṃ itarā pajāti rameva nudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudayā suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vipathāya sukkaṃ pavetta paṇḍito, oghā anoghamāgamāniveke yathā dūramantathāpi rattimicchāya hitvā kāme akiñcañño pariyodapeyya attānaṃ cittaṃ nisehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāsitaṃ, atha na paṭinissagge anupādāya ye ratā khīṇāsavā, jutimanto te loke parinibbutāti. Saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjā yatthaveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhā taṇhānirodho upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā saḷāyatanaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Saṃsāraṃ saṅghavisaṃ nippaṭisaṅkhahākāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakārakāṭitosi puna gehanāgāhasi sabbā te phāsukā pakkhā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Bhavanti dhammā atthāpino jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā va pāyanti sabbā yato pajānāti ca hetudhammaṃ yathā have pātubhavanti dhammā atthāpino jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā va pāyanti sabbā yato kāyapaccayā nāgā yathāvidhi paṭuppavanti dhammā atthābhino ca yato brāhmaṇassa vidū bhayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Mayā na paṭikaṅkhe anāgataṃ yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ paccuppannañca yo dhammaṃ tathāgatā vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve na hi no saṅgaraṃ tena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. Paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, gacchantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantaḍḍhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.